y quiero trabajar con ustedes en esta experiencia de aprendizaje. El día de ayer hicimos una lista enumerando las cosas que podemos hacer de desayuno. Pero mi pregunta es, ¿en qué parte de la casa se hace el desayuno? ¿Será en la habitación? ¿Será en el baño? ¿O será en la sala? Vamos a descubrir juntos esta parte de nuestra casa donde podemos realizar los deliciosos desayunos. Acompáñenme a investigarlo. ¡Cosas de la cocina! ¿Pero qué ha pasado aquí? ¡Esta cocina está vacía! Tenemos que arreglar esto. ¿Colocamos todo lo que falta? Veamos qué vamos a necesitar. Nevera. En la nevera guardamos los alimentos frescos para que no se estropeen. Fregadero. En el fregadero lavamos los platos. Vitrocerámica. Con las ollas y las sartenes cocinamos en la vitrocerámica. ¡Cuidado, que quema! Horno. En el horno se cocina la pizza. ¡Me encanta! Mesa. Comemos encima de la mesa y nos sentamos en la... silla. Acuérdate de sentarte bien en la silla a la hora de comer. Olla. En la olla cocinamos los alimentos. ¡Perfecto! Ahora necesitamos colocarlo todo en su sitio. ¿Me ayudas? Nevera. La nevera la vamos a colocar aquí. Muy bien. Fregadero. El fregadero lo ponemos aquí, en la encimera. Vitrocerámica. La vitrocerámica aquí, a la izquierda. ¡Genial! Horno. El horno lo ponemos debajo de la vitrocerámica. Muy bien. Mesa. La mesa la vamos a poner justo aquí, en este hueco. Silla. Y por último colocaremos las sillas aquí, al lado de la mesa. Olla. La olla la vamos a poner en la vitrocerámica. Y así me voy preparando la cena. ¡Ya está! ¡Ya hemos colocado la cocina! Repasemos que no se nos haya olvidado nada. Nevera. Fregadero. Vitrocerámica. Horno. Mesa. Silla. Olla. ¡Bien!